bath Mawr Coch. Cadi a Cai yn y bath Mawr Coch. Splashy tea, splish, splash, splosh. Swigod yn y bath, dŵr ar y llawr. Ond pwy sy'n crafu'r drws na nawr? Helo plant, gai ymuno? Wel ceici bach, dere mewn I nofio. Cam a naid a bant a ni. Dros ei ben I bath aeth ci. Ci, Cadi a Cai, yn y bath Mawr Coch. Splashy tea, splish, splash, splosh. Swigod yn y bath, dŵr ar y llawr. Ond pwy sy'n rio wrth y drws na nawr? Helo plant, gai ddod I ymolchi? Dere mewn llew, mae lle mae I ti. Un llan fawr cyn dechrau rhybio. Swigod yn codi a breichiau yn chwifio. Llew a ci, Cadi a Cai, yn y bath. Splashy tea, splish, splash, splosh. Sebon a swigod, llanw a thrai. Miri mawr o pwy nawr, gweiddodd Cai. Helo plant, gai wylach chi mig? Wrth gwrthhwiadau fach, mae lle I ni gyd. Gan ysgwyd a thasgu a golais ei ffli, dyflanodd i'r swigod am hwyl a sbri. Hwyaden llew ci Cadi a Cai yn y bath. Splashy tea, splish, splash, splosh. Swigod yn codi, dŵr yn gorlifo. Mae'r bath yn rhydd a phawb yn morio yn sydyn. Cyffroi mae crwban. Gai I ddod i'r dŵr? Wrth ei sodlau mae pengwyn. Mae'n edrych yn cool. Giraff sydd ar rhythr. Arhosodd I fi? Mae rhywun yn dilyn. Ond pwy meddych chi? Pwy o'n hippopotamus? Mae'n llithro ei llawr, cyn rhoi clec anferth i'r bath sy'n mynd slush allan drwy'r drws. A lawr y grisiau a'r wyf fel mewn roced. Nes bron taro kangaroo. A'r babi yn ei ffoced. Am hwyl, meddyliodd, cyn dechrau sboncio ei hunain wrth i'r bath Mawr Coch. Yn sydyn, godi a hedfan. Dros ffwr a thros dir, cyn mynd reit rownd yr byd. Nes I haid o flamingos ei tywys ref I gyd. Swigod yn y bath, dŵr ar y llawr. Pwy sydd wrth y drws na nawr? Mam, rybio sport, rybio sbri. Beth am ddweud wrth mawr? Mam, am ein bath Mawr Coch. Ni.